Meloko magampang itarima paddoangemmu, mudah tembus, otoki tengnga benni, dio. Paccingi alewe dengan niat membersihkan diri untuk menghadap kepada Allah. Ipaccingi alewe untuk mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Iya nengka tau marajing-rajing itarima paddoangenna, tasuro lakukan iyatu. Ajjenneki jolo, pada ko to melo massempajang. Jenneki, sukku jenne. Taboloni aleta, takkaleta sebelah kanan, napa sebelah kiri, napa sininna. Pada saat kita menyiram tubuh, ko di pokoknya asengnge mandi toba. Iya ku iboloi watakkalewe, ipangoloni alewe lao ri Puang Allah Ta'ala, seakan-akan iyaro wae iboloe abboloreng ko ulue, Puang Allah Ta'ala dioki, seakan-akan. Jadi makanja ro ku itutu-tutu i matae nappa ipenedding-neddingi seakan-akan Allah menyiramkan. Kemudian di saat itu laodani, Puang, sininna dosa-dosa engka ri watakkaleku, Puang, taleggarengnga pappada iya wae massolo no pole ri watakkaleku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan dan kita hormati bersama alena tolong malebbita Bapak Camat Kecamatan Watta Sidenreng. Terima kasih, Pak, sudah bersilaturahmi dengan jamaah Masjid Anugerah Pasetangeng. Alhamdulillah, ibu-ibu muslimat NU Kecamatan Watta Sidenreng dan seluruh jamaah. Iya pengajiatta e nasaba persiapan memasuki bulan suci Ramadan. Jadi, pembahasannya sedikit membahas masalah-masalah di seputar menjelang memasuki Ramadan sekaligus amalia-amalia di bulan Ramadan. Iya. Pertama, iyaro paddoangengnge kasitongenna haddese'na tu Nabitta, "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Tellu agaga yillau. Tellumpuleng sitongenna, tapi dua gaga yillau, tellumpuleng. "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban." Puang, tatambaiyangnga barakka okko ilalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban. "Wa ballighna Ramadan." Puang, tapadapirika uleng Ramalang. Nasaba mega tu tau mate, banyak ulama-ulama kita tu mengatakan banyak orang meninggal itu di bulan-bulan Sya'ban. Iya, malomo-lomo tu amateangenna tauwe di bulan Sya'ban. Jadi millau doangi supaya napadapiriki Puang Allah Ta'ala uleng Ramalang. Makanya kita berdoa itu, "Wa ballighna Ramadan." Tapadapirika Puang uleng Ramalang. Kemudian, sebelum yattamai uleng Ramalang, nasaba iyako ketetapan hisab, mappuasani tu tanggala 1, ko ketetapan hisab, perhitungan. Niga pake perhitungan Muhammadiyah. Jadi aja takkeda, Muhammadiyah ya curi, sebenarnya tidak. Itu ketetapan hisab. Jadi, ka dua mi. Ru'yatul hilal dengan hisab. Yako makkedai ru'yatul hilal berarti mita uleng secara kasat mata. Iyako makkedai hisab, nahitummi jumellana. Iyako makkedai ru'yatul hilal, iyaro ulengnge de nayulle mita mata ataupun menggunakan alat secara istilahnya iyaro mata kasat, narekko de na 4 derajat la yase. Iyopo Muhammadiyah, namo ciddimi daraja, tamatoni. Ah, makkiro. Jadi aja takkeda, magi je nengka berbeda na pada-pada manamo korasi baha desa nakatenni, cocok ni. Ciddi mabbila, yang penting tamai ciddi daraja, tamani standar bulan terlihat. Bettuanganna terlihat, engkani, cuma demi panitai mata. Nasaba engkana ciddi, ciddi daraja, tapi iyaro pakko meiita, depa napita. Karena masih di bawah garis supu, kega pinawa dipita, eppapi daraja la yase. Nah, seluruh dunia, ise Malaysia, Singapura, napake mana standar 4 derajat ke atas. Muhammadiyah tomi itu menggunakan metode hitungan yang satu tetap masuk. Ah, makkiro. Jadi itu Muhammadiyah 30 taung, nisseng maneng metoni, makkeda, tanggala seko matu na puasa te, tanggala seko na leppa. Karena itu menggunakan hitungan itu. Nah, ya aja tersalah paham, ah. Karena mudah-mudahan, tapi kita tidak bisa nukan. Kemungkinan besar berbeda dalam penetapan puasa, tapi nulle bersamamu malleppe. Besar kemungkinan itu, tapi depa ditetapkan, nasaba kita menunggu hasil sidang isbat. Jadi kemungkinan tu engka mappuasa pemerintah menetapkan itu kemungkinan. Tapi tetap kita menunggu kemungkinan tanggal 1, hari Ahad. Tanggal 2, tanggal 2, hari Ahad ya. Jadi kemungkinan. Karena ada beberapa itu yang saya anukan, informasi yang saya dapat, tapi belum. Jadi itajabani harus sidang isbat. Kemudian, engka toga perlu sampaikan yang paling pokok ya. Setemanna aja nana iya riappangewangi awal Ramadangnge, iya paling pokok alewe ipassadia. Ah, alewe ipassadia untuk mattamaiwi uleng Ramalang. Nasaba engka haddese'na Nabitta, "Man fariha biduhuli Ramadan faqad haramul jasadi laniran." Jadi nigi-nigi tau mario marennu rigau engkana tama uleng Ramalang. Bettuangenna, iyaro uleng Ramalang mario marennu iko natamaiwi. Karena itu adalah tamu. Jadi iyaro uleng Ramalang sitongenna tamu, tamu kita. Iya ko engka tamu melo pole bolae, aga ipigau? Nomoro siddi paccingi bolae. Nomoro dua, iyaro sappareie itolaiwi. Ipacci-paccingi itolai iyaro sappareie, toli pakewe itolaiwi. Iyaro gordengnge isessai, laipel i bolae. Itu ko engka tamu melo pole. Jaji termasuk sitongenna memuliakan Ramadan itu, iya ko melo ittama Ramalang, ipacci-paccingi bolata. Appelki, iyaro pojo-pojo ilega-lega manengngi. Nasaba nanti di Ramadan itu akan turun malaikat. Termasuk lao bolae. Tattambai tu malaikat ko Ramalangngi. Jadi aja na jolo na iyaro makkadaga ribuka matu imoni piero. Bolata jolo tapacci-paccingi. Serri-serringi, iyaro sadde bolata tapacci-paccingi roppona. Serri-serri ko sadde bola bersihkan sebagai tanda kegembiraan menjamu Ramadan. Pada mui je tu idi ko engka acara ko 17 Agustus mappenre umbul-umbul to, menyambut pada-pada mui iyaro. Menyambut. Jadi, isambui Ramadan bola jolo yang aja jo nalewe. Matu pinalokko alewe. Jadi bola ipel. Ya ko meki macece pala, cece pala ta, de na marigaga sebagai tanda kegembiraan. Jadi ekspresi. Ya toh? Jadi ekspresi kegembiraan. Kemudian weddingi melli sali seppa baru aga, aleliki sali seppa baru. Makkeda weka melli salisa pabbaru, aja mona masoli e. Aja mona iya tereppai juta. Iya, iya moro salisa pa, masempo-sempo e. Iya. Usahakan iko melliki salisapa. Aja na iya mabbalo-baloi mana je. Ya warna putih, agak-agak bersih. Jadi matanrangi rita kongka carepana. Ah, makkeda, oh, macarepe mesessa iye. Jadi ipake, engka kamma aga tau kasi malasa-lasa ulu lao masigi e, naita si warnana nu to maddupa-dupa. Natattamba lasa ulunna. Itu. Jadi, tapi de to gaga aturan anu ero. Cuma istilahnya dalam berpakaian itu juga memang kita ada adab dalam berpakaian. Istilahnya jangan terlalu mencolok. Ya kokki agamae wita na dimakruhkan pakai cella merah. Yang merah itu yang tidak ada campuran warnanya. Itu makruh hukumnya digunakan. Katu tau massulara cella, mabbaju cella, de sisa gaga, de sisa gaga warna lianna sigaru, cella mamessang, merah membara, itu dimakruhkan. Iya. Kemudian, onna bola to, pacci-paccingi. Yang kedua, alewe. Ah, tamani, iyana pokok e. Kang onna bola e. Yang kedua, alewe. Nasaba yasengnge je mario, alewe tu mario. Tania iyaro mabbola yonroi e. Jaji kang onna sapre ye makanja ku igantiwi, kang kamu tu sapre ta mega rupanna. Legai jolo, nitolai. Gordengnge isessa gi atau yaga gi. Alewe assempajang sunna toba ki jolo. Ah, sempajang sunna toba ki. Makanja ladde matu. Matu di waktu tahajud menjelang subuh. Otoki sebelumna engka to, sebelum massempajangi aga mandi sunna taubat. Iya kapa jarang nabahas tau e. Dio sunna tobaki. Tette siaga bangsana tette, tette 2, tette 3. Iye, de to nanu tette 3, tette 3 makanja subuh. 2:30, 3:30, pa tette 4 mo liwa subuh e, memo tette 5 nappa tama subuh. Jadi, otoki makanja tu koto dio tengnga benni. Saya, tapi ini anu ya, ini di tarekat. Ko tarekat. Makkeda iya ko meloko magampang itarima paddoangemmu, mudah tembus, otoki tengnga benni, dio. Paccingi alewe dengan niat membersihkan diri untuk menghadap kepada Allah. Ipaccingi alewe untuk mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Apalagi narekko maddio sunna taubatki. Mandi sunna taubat. Purai matu iyaro, alaki ajenneki sukku, nappa malaki korang nibaca. De'to namega. Namo bangsa silampami dua lampa, nappaki massempajang. Massempajang sunna toba, nappa massempajang sunna hajja, nappa millau doang. Iya. Itu mudah diijabah. Iya nengka tau marajing-rajing itarima paddoangenna, tasuro lakukan iya tu. Jadi moto tengnga benni, tette-tette 3 ra, tette-tette 3, tette 4, paling lambat jam 4. Dio sunna toba ki, makkeda pekko carana dio sunna toba? Makkuye. Ajjenneki jolo, pada ko to melo massempajang. Ajjenneki, sukku jenne. Jaji aja na ciceng mi sikkue, ciceng, ciceng majjulu mata de, passukku jenneta. Bissa limaki, bissa limaki, akka limommoki, akka tellu. Oh, ipatamai wae inge e ciceng. Nappa to majjulu mata, ipaggenna maneng akka tellu, ipassukku-sukku maneng. Limae, kiri kanan katellu. Ulue mi tu sibadoccili ciceng, de nakkatellu tu. Pak mega to tu tau. De nakkatellu tu ko ciceng mi sappuru ya tulu ni pasiala doccilie. Ah, iya. Jadi ciceng lah. Jadi de nakkatellu ya tu. Iyami tu ajewe bisai pasukku-sukkui. Nasaba engka tu riwayat rampe. Makkada nanigi-nigi tau majjenne napassukkui. Kan engka tau majjenne de nasukku, ciceng manemmi. Majjulu mata cicemmi. Maderri to akka ciceng majjulu mata, katellu ko limanna. Pokokna na sigaru-garu mo. Ede, passukku-sukku manengngi. Makkeda ko riwayat, nanigi-nigi tau passukku-sukkui jenne'na, maka dosana iyaro labe'e sibawa iya napigau, purae napigau e, napaccingi manengngi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu jenne'e pallegga dosa tu. Iya, pallegga dosa. Jadi oto ki ronna makkeda meki dio to, meki cemme, jangan mandi telanjang. Jadi makkunrai upaseng memenni, jangan mandi telanjang. Usahakan inengka basahan, kain basahan ipake, namokki laleng WC we. Apa onronna sisenna tu setangnge ko tu laleng WC we. Iye. Nengka je tu setangnge lala-lala matanna mitai-taiki. Iye, makanya kata makkeda, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal khabais." Setang aroane sibawa setang makkunrai. Itu. Jaji dena aroane, Bang, namo makkunrai nengka ko tilala na maega ko tilala WC ko tottama. Iyanatu nakkeda Nabitta, bagi perempuan memang jangan. Kemudian jin itu kan bersetubuh dengan orang yang mandi. Iyanatu ampai akkeloreng, ka tu biasa tau maderri mattampu, na tedde tampuna. Tamega makkokkoe. Ka itu biasa makkedai mallajangi, de nallajang, setan mememmi. Jin memang nasaba dia bersetubuh. Iyanatu ampai de nawedding to dio mangolokko wae massolo'e. Di makkunraie. Biasa ko ki salo'e dio to, mengalirkan air. Massolo ka wae, mangolokko ro wae massolo'e. Itu juga bahaya. Karena jin itu di atas air, makanya dia bersetubuh. Mattampu itu anak jin. Ko jajini matu, ka jinni de napita, maka de te mallajang, jaji memettoni. Karena itu dari manusia juga. Iyanatu nancaji turu salo. Itu, nakkeda mancaji turu salo. Iya mato iya tu. Cuma nappai tammi alena makkeda makkuye, coba maniru, iya paja iya tu. Iya. Iya, mega makkokkoe to. De napahangi tau ero. Maitta na iya tu, Pak, engka biawa, engka mancaji banyak. Tania turu salo bawang, engka biawa aga. Iya, ke riwayat itu di Khalifah Umar itu, naccuri lai dara'na na, napanippiangi alena koro paddara'e makkeda, "Iya anakmu maneng kademu alaka?" Makkeda, "De aje gaga maje nengka anakku na olokolomi." Sisenneng kai maccio lao bolana, menre ko bolana, nalapor ko Khalifah Umar, kemudian Umar itu maru'yah. Langsung tedde, makkeda jin memettomi, iyana mega tau napakabiling-piling makkokkoe. Iya. Apalagi di media sosial menre ni, engka nia tama-tamangnge. Na maka gampang setangnge tama ko tu mappanenna, makkeda iya memang. Itu, ini penting saya sampaikan ini. Ini sudah dari dulu. Nah, iyanatu ampai Nabitta, nappagurungeng tu, na maladde nappasengeng. Ketika wanita mandi, usahakan pakai kain basah. Aja lalo tapagguru ro anakta, anak dara ero, anak-anak gadis itu. Iya. Kemudian, puraki onna majjenne sukku, taboloni aleta, takkaleta sebelah kanan, nappa sebelah kiri, nappa sininna. Ah, pada saat kita menyiram tubuh, ko di pokoknya sengnge mandi toba. Iya ku iboloi watakkalewe, ipangoloni alewe lao ri Puang Allah Ta'ala, seakan-akan iyaro wae, iboloi, abboloreng ko ulue, Puang Allah Ta'ala dioki, seakan-akan. Jadi makanja ro kui tutu-tutu i matae nappa ipenedding-neddingi seakan-akan Allah menyiramkan. Kemudian di saat itu laodani, po sininna dosa-dosa engka ri watakkaleku po taleggarenga pappada iya wae massolo no pole ri watakkaleku. Jadi sambil baca itu. Jadi ibolo iyaro sambil toli, itoli anu kagero. Namoje tu engka lasatta. Ko maderri engka lasatta, tapake tu iyaro. Iya ko to dio iya tu tillaui, e Puang, talaggareng iya lasae engka ri watakkaleku pada tasiaccureng iya wae upake dio he. Tillaui mandi itu dengan doa. Itu. Jadi tillaui iyaro. Aja ni ganru subbawa mabbala. Iya. Dio pada mi bukkangnge. Itu. Jadi itu ina tidi sellengnge. Sininna ijamae paddoangeng maneng. Iya. Jaji namo iyaro dio, iya je tu kanja'na wenni-wenniki dio sunna toba. Wenni-wenniki, iyana mangaribi. Meki dio areweng, dio sunna toba ni. Iya, setiap nasaba siesso je tu dosae, maka je tega dosae. Iyanaro dio sunna tobat. Makkomiro carana, de to gaga tu perlakuan khusus na makkedai doangi wae, de to gaga. Makkeda iya leppa bekkatoa nappa idoangi okkoro makkeda de, iyami ku ibolo i watakkalewe. E, po sininna dosa-dosa engka ko ri watakkaleku talaggareng, Puang. Yala si, seakan-akan Allah yang menyiram, iyana riaseng mandi sunna toba. Makkomi tu. Iya. Purani matu cemme, mapaccing manenni ro alelewe. Ajjenne ni piameng. Ajjenne sukku, laoni assempajang sunna toba. Pekko siaro sempajang sunna toba e? Massempajang sunna toba, nia'nami bawa, akkada bani, wakkattai massempajang sunna toba dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Kuamiro. Nah. Jadi, maka gampang. De, meki paggenna iya pa, de namarigaga. Meki paggenna iya rakanna sempajang sunna toba, de namarigaga. De namarigaga. Namo 100 rakanna sempajang sunna toba, de to namarigaga. Itu pede megai, pede makanjai. Aga na panguppuna. Oke, panguppuna to, mabbicara panguppu ki. Ko sempajang sunna toba. Engka tau panrita nakaitkangngi sibawa sempajangnge kaitanna sibawa panguppue. Apa makkeda iyaro panguppue sitongenna paddoangeng tu. Jadi iya aga iya ko toba berarti oh dosa. To, pole tassalangnge. Kega nasura makanja ibaca, engka tau panrita makkeda, ina iya makanja, apa meloko je tu ko itarimai toba'mu, meloko paccingi alemu. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, makanja itu. Iya. Kemudian engka to makkeda ayat kursi. Iya. Apa iya to ayat kursi na Puang Allah Ta'ala mana hana jello? Allahu, Puang Allah Ta'ala. La ilaha alena to, illa huwa alena to. Allahu la ilaha illa huwa al hayyu alena to, al qayyum Puang Allah Ta'ala to. La ta'khudzuhu sinatun wa la naum alena to. Gitu. Ina alena mana hana jello. Jadi itu ayat kursi Ismul A'zam asenna. Asenna Puang Allah Ta'ala yang agung. Engka maneng mene to tu. Ina alena maneng metto na jello tu. Pada kulu Allahu tu. Kul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Ina alena mana, ha? Iyana tu nakkeda ayat kursi pasibawai kulu Allahu. Itu to panrita. Tapi de tona iyaro makkeda mesti iyaro de. Iya ko de tapala ayat kursi aja nana iyaro tabaca. Itu de tona mutlak iyaro, cuma makkedami nasaba meloko je tu toba e, ko Puang Allah Ta'ala. Bacai ayat kursi akkaciceng, nappa mubaca kulu Allahu akkatellu rakaat kedua. Padani ku mupatemma i korangnge tu. Iya, apa de gaga tau kapa massempajang ciceng mitta to natemma korangnge. Nulle patemma ito 30 geso. Kulu Allahu manna muganrusu akkatellu. Iya namubacani tu padani. To istilahnya. Iyanaro tapake. Jadi, iya ko massempajang sunna tobaki, ayat kursi sibawa kulu Allahu akkatellu. Iya, panguppuna. Engka tau makkeda dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, to? Alai cappa'na Suratul Baqarah, Amanar Rasul, kemudian nappa mubaca Qul Huwallahu akkatellu rakaat kedua. Engka tau makkeda ayat kursi, nappa Qul Ya Ayyuhal Kafirun. Nah, to. Maga tosi Qul Ya Ayyuhal Kafirun nai baca ko, aga senna? Sempajang sunat toba. Nasaba iya tu membedakan antara muslim dengan kafir. Toh? Pa iyaro atie maderri je tu Maraja bata-bata. Maderriki makkeda maga bawang ni aji puangnge we. Nasalahkangi Puang Allah Ta'ala. Maderri de na mainga. Iya, maga bawang ni aji iya. Itu maderri makkoro. Itu seakan-akan tidak ridho dengan pabberena Puang Allah Ta'ala. Engka tu pasenna Puang Allah Ta'ala, "Man lam yashkur ala na'mai," nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalle engkae walengi, "walam yasbir ala balai," de nasabbara ko napolei abala, "walam yarda ala qadai," ya ko engka gaga polewi na siannoko-nokona ko de nanu, bettuanganna tuli masumpa pappeneddinna tidak ridho dengan ketentuanku, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Falyakhruj minal ardi," suro iya tu tessalai linoku, "falyatlub rabban siwai," suroni sappa puang nasompai aja na iya nasompa. Iya. Jadi aja cede-cede nanre balawo se, maga bawang ni aji paccalla aja. Tatarima. Iya. Manre balawo e bosiwi nasoi, tuli bosi mana? Siapa aja? Isanna de na bosi nasoi, pella paga. Gitu, gitu. De gaga tuli na, tuli sasai mana wettu e. Engka itu to makotu. Jadi, iya, jadi usahakangi nasaba makkeda, "We, ega paje tu pe atassalangi he." Nasaba de nitarima ketentuanna Puang Allah Ta'ala seakan-akan de to ridho. Baca Qul ya ayyuhal kafirun. Iya. Jadi itu anu nai. Tapi idi mani bawang ro. Desa ro nakkeda tau panritae mi ro makkeda nasaba iya tu surae paddoangeng. To? Iya ti ampai maderri upau makkeda, iya ko nakenna ko musibah na masara-sara masedding atimmu, pegai bacai inna a'taina, iyaro tala panguppu. Ale panguppu inna a'taina. Iya ko takko tasedding aleta mega, mega masalah de na me makketta. Iya siuru sia cia selesai. Pegai-gai mubaca Alam Nasrah. Pakkoli-kolimu iyaro, Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha zahrak wa rafa'na laka dzikrak. Tapakkoling iyaro, wa rafa'na laka dzikrak, wa rafa'na laka dzikrak. Iya, ko meloki, ko misalnya toli nahinakangi tauwe, de je gaga-gaga ekonomi de na melo tarakka, iya sijama, iya sisala. Iyanaro, wa rafa'na laka dzikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Tabaca tadobolo tare, wa ila rabbika farghab, wa ila rabbika farghab. Supaya macaweki lao ri Puang Allah Ta'ala. De na marigaga pakkoling itu. Iya. Jadi aja takkala ibaca lalo mi matteru de mancaji paddoangeng. Biasa Nabitta baca surah, engka ayat, napakkoling engka tellu, nabaca. Iya. Itu fungsinya. Jadi, de tu, iya ku ya wala paddoangeng. Pada mitu ku massempajang, au baca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni." Mangillau na aku. Iya. Aja takkada warzuqni, iya ku makkadaki warzuqni, dalle umummi. Iya mi ku makkadaki warzuqni, ai illauni. Iya. Bettu iya tu ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Saya dapat ijazah langsung itu tentang zikir itu. Tapi aja takkada warzuqni. Itu. Iya, itu ya ko biasa mi akkada mani warzuqni wahdini dalle umum. Tapi ya ko engka gaga khusus metillau pakai warzuqni nappa tillau. Aja naleppakang lillah. At-taati naipake. Nah. Iya. Jadi itu kaidah-kaidah sederhana itu, tapi itu doa sangat mustajab di situ. Iya, ko dalle, ko dalle ilau to, warzuqni. Iya. Iya tiasangnge dalle, teppe paling matanre. Iya wana teppe e kesehatan, tapi iya tu dalle e kaminang mariawae waramparang. Jadi, iya tu dalle kaminang mariawa ko lalenna agamae waramparang. De naga cau riawe tu dalle waramparang. De naga yawana. Itu. Iyana tu ampai makkada aja ni salai teppa e gara-gara waramparang isappa. Nasaba isolangi tu dalle loppoe, nastollallu dalle kaminang malemma. Itu. Magana kira-kira. Oto iya bereng. Napa to mala sepeda? We, ladda patu. Itu. Makko tu, makko leba tu. Na, bettuanna na burukangi otona untuk lolonga sepeda. Iyana tu tau pada kalebarakenna tu tau de nassampaja gara-gara sibuk massappa dalle. Pada iya tu. Iya. Teppa'na nasolangi gara-gara hanya mencari rezeki. Padahal rezeki yang paling rendah itu rezeki dunia. Iya, waramparang lino. Dena gaga cau. Apa iya kene waramparangnge, asogirengnge adalah nikmat besar, dena adele Puang Allah Ta'ala. Dena adele, magi makkeda dena adele. Na de gaga waramparanna tau kasiasi. Kamakkiro, tau sogiemi, berarti dena adele Puang Allah Ta'ala lokko atanna. Dena adele. Tapi iyaro waramparangnge bukan nikmat yang paling tinggi. Sehingga iyaro yasengnge asennangeng, jaji itu waramparangnge bukan ketenangan. Bukan. Iya. Jadi apa iya kene waramparangnge naonroi ketenangan, dena natennang tau kasiasi. Tapi tite gare, tau sogie natennang, na iya makkokko tau sogie mega malasa ulu. Itu pange. Jadi, tania tu, iya tu waramparangnge bukan ketenangan, assennang-sennangemmi. Tapi Allah memberikan ketenangan kepada hambanya siapa saja. Tau kasiasi aling atennangeng. Namo de gaga waramparanna. Engka tu tau irita makkeda, "Iya ko wita iya anu de je sakkadaga je, tapi we de nengka manana masussa." Iya lengngi dalle atennang, engka to tau sogi we coki mi alluppa. Pelala mata de pagagaro, agaro. We, de asunna mi bali bolana mabbokka naliwa selanna mabbarebba arona naseng engka ulaweng kuri laleng, engka kuri. De gaga, tania tennang. Jadi abalalo pona iya tu. Iya. Jadi aja takkeda waramparang, mariawa ladde tu waramparang. Jadi aja tagadaikangi teppe'ta gara-gara massappa waramparang. Nah, aja. Iya. Iyanatu maderri pura pabbalu e, makkeda ko mabbalu-baluki pakanjaki. Pak mega tau kasi engkana nasarung tuli makkeda mau pada gaga. Nabalu i teppe'na napasiangkai golla kessi. Itu kira-kira, apalagi ramalangi matu. Mega tu pabbalu. Itu aja tagadaikangi teppe'ta. Magi sahabat e mabbalu nakkeda de aje gangke ni itu kibandingi teppe iya muabbelle, mubalu iya teppe'mu tu masa mupasiangke iye. Bettuanganna mabbalu golla ko de nagenna silitere, patimba-timba gabaya, aja lalo mutimbangi teppe'mu nappa mupasitimba teppe'mu, aja lalo. Iya. Iya, pacci aja tapakanjaki. Jaji, naiya ko dalle Puang Allah Ta'ala melo malengi. Engka uruntu, Pak Bu, okko kitta e. Mabbaca-baca ka ro uleng riolo. Uruntu iyaro. Makkeda, iyako engka tau naggangkulleangengngi mappigau'e, bettuangenna engka gaga najama, na iyaro jama-jamanna mestinna dibayar dengan harga misalnya 5 juta, tapi tauwe iyaro pajjamaengngi nalengngi di 1 juta nalengngi. Padahal mestinna kuirekengngi jamanna iya tauwe 5 juta, tapi 1 juta dialengngi. Tania siangka'na bettuanganna de nasipato jamanna sibawa gajinna. Makkedai narampe ko ri lalenna, aja mumaselang. Natutu Puang Allah Ta'ala lalenna iyatu dalle'e massu'e. Nasabari nagenna. Natuturekko ko laleng dalle supaya de nassu. Tennia pole ko tu dalle'mu, nawaja matu, tawa kamaja iyatu, 5 juta lebbi topa, engkami matu dalle le attama. Tennia pole ko tu. Jadi, iyako engka aga-aga tajama, na de nasiangka sipato sibata jamai sibana wajarangngi te, aja mo tamasussa, magai, engka matu nalengi Puang Allah Ta'ala laleng, de ne tu nola. Tappa sibalikenna, iyako engka tau majjama, mestinna 1 juta iwajareng. Natappa millau di 10 juta. De nasiangka najamai sibawa gajinna meloe natarima. Makkedai koro, laibukkarengngi iyatu tauwe supaya tabbollo iyatu gagae massu na de nonro. Iya. Iyanatu namega tau 10 juta gajinna, namo anakna de to nameganna napake makkamaja. Engka to tau 400 mi sabbu gajinna kasi maccicil motoro mato engka mati anakna massikola. Kenapa? Ditutupkan. Nah, iyana bahaya. Termasuk pejabat ero, iyatu iya ampai maderri ka makkeda, iya nengka tau makalasi-lasi matteppu kongka gaga najama, makkasolamu iyatu. Magi namega passervis televisi de namadeceng. Ita kare. Sapa-sapai kare. Betul? Iya tomi makkoe. Iyana passervis AC, passervis kulkas, passervis televisi. Televisi sola mi nala kabala'na nasolder dio korone nappa napakkamaja te masoli. De nulle madeceng itu. De nulle madeceng. Iya. Nakennai onna iyaro laleng, makkeda de nasipato. Iya kene makkeda, anu deje gangka nawala upaddekke iyokko namadecengnge, saro karjaku nabawa pada, 200 banna tawaja apa solder na bami je tu. Namake nasanappai mela yelliang ala. Puah, ne dia laleng mellia. Televisi sola mi lala, napasisele isana. Iya tomi makko. Iya to siampai bisa pa engka anggotaku podang. Jadi, kebiasa podang, aku maga-maga jama, jama-jama make wita nasilappo je tu televisi, na tuli makko mokko tu. Nasai makura-kura barakka je ko Ustaz. Jadi, makkiro, jadi tapakanjaki. Tukang batu e di, aja nasembarangi ko tite makkedai namo seko mina wajarang kasi tau e. Iya, mammadai tu kena toni. Tapakkiro. Passidekkata tona lokko tauwe tu, nalomoiangi dalle Puang Allah Ta'ala. Iya, iya, ita gare, ko engka guru sikola, pak honor, 300 mi sebbu gajinna, 350 gajinna siuleng. Na de tu nagenna, pangelli sabunna mi tu massessa, bajujunna. Nacappu. Tapi magi nassikola mo anakna, maccicil motoro matoi. Bahkan nengka sampai mabbola, na 300 mi tu sebbu. Nengka pejabat, 10 juta gajinna siuleng, tuli makkontara'mi. Padahal ko melo irerekeng magai, de metto nagenna. Iyaro pahonore 300 sebbu gajinna ko malasai anakna bodrex minalliangi tapapaja. Pura manre bodrex tapapaja bolokeng. Iyaro 10 juta gajinna tannia obat dottoro. Cappu sipapa de melo, de sonti. Pajai nasaba napassui Puang Allah Ta'ala ero gero. Nabukkarengngi laleng natabbollo massu. Nasaba tania metto hakmu. Tania dalle'mu iyatu. Iko mi mala salai. Hakna tauwe. Makkiro. Degaga, Pak Bu, pasangi wae bosie lagi ko lalenna hadesae, tettio ko lino, de nengka nalebbi walaupun satu titik. Sitetti. Wae bosie no e pole langie, de nengka nalebbi sitetti. Pas-pas ukuranna napaturu Puang Allah Ta'ala. Jaji aja takkeda lebbi wae, de na lebbi. De, naukkuru Puang Allah Ta'ala wae bosie no lalenna sitaung. Tidak akan pernah lebih walaupun satu titik. Iya. Jadi iyanatu ampai makkeda aja tuli musasai serrangi, musasai bosie. Makkeda magi de, pura yukkuru, angkami nonroi, mega tabbollo. Makkeda napasipulung koro nabolloange, kosong koro. Ya, makkiro. Nah, iyanatu, tapi jumlahnya itu sudah diatur. Jadi, iyako massanrai bosie, de nalempa, tapi iyako napammessangngi de, curuki, makkiro natu to millau doang, supaya iyaro bosie, bosi mabbarakka. Ah, makkiro akkattana. Wallang essoe, wallang kesso mabbarakka. Na iyako wallang kesso mabbarakka, bosi mabbarakka, iyaro balaoe ko nakennai bosi, tappa mekke, ko bosi mabbarakka, iyo muko tania bosi mabbarakka, nappai siganrusu manre balaoe ko bosi de. Na, mana ganrusu manre, iya ko mabbarakka, namo balaoe mitau to, mitau ko bosi, iyanatu namadaring ke balao malope-lope olina, malega-lega anunna, wae bosi matokkenna iyatu, wae bosi mabbarakka, nasa tau panrita. Iya. Jaji iya ko bosi aja takkada, "Wuh, bosi si manre si balao." De, takkadaki, "Po, tapabbarakka iya gagae na wedding mappedeceng." Makkiro. Iya tu ya, de nengka tu willaui makkada, "Bosi si maga si de." Karena kita diajarkan minta barakahnya. Iya. Iya, tapahani to? Ah. De to keje naliweng naro? Nappai. Kemudian, onna to, dio sunna tobaki, nappa massempajang sunna toba. Katissenni. Kega wettu na makanja ladde to millau toba, iyako to suju. Aja napuraki mabbere selleng. Iyako massempajang sunna tobaki, okko suju paccappurengnge, illau tobani okko tu. Yasengnge toba, taba yatubu taubatan, to rewe, ingerang maneng iyaro tassalatta, naisseng maneng moje tu. Na idi jamai. Rissa sama kada iya koti kanto nalakkai ko, ko matinroi. Iya male ne naisseng maneng. Na tania timbagang ulaweng mi pakeang. Na rissa pa, rissa. Iya pabballeangnge, paccai-cairengnge, paccoddokengnge maderri. Makalasi-lasie na narisseng maneng. Na idi jamai. Iyampai tu isuro mingerangi atassalatta. De na isuro, isuroki mangakuiwi. Makkedami Puang Allah Ta'ala, "Ngakui muije." Ya, makanya itu taba yatubu taubatan, kembali, bettuanna rewe ko ranna-ranna maneng jama-jamammu. Na nisseng Puang Allah Ta'ala, kada i La Cundekke, alena makalasi, naisseng, cuma melomi Puang Allah Ta'ala ko iya ngakui asalatta. Depa kan nisseng Puangnge makkada salah ko je, tapi de mu mangaku, ngaku. Pada midi ko engka anakta, irissa makkada alena je reppa i penne onna iya. Cuma melomi ko mangakui, kada ko makkada we iya tu kasi onna makasola taddampeng ka, de na marigaga, Pak. Mangaku no. Makkiro. Iya, poko tuli makkedai, "Hah, tania, de, kalau tette ari julunna iye." Ah, lengka. Maka makkiro, jadi, angakui banni salatta ki olona Puang Allah Ta'ala, nappa de po taddampengi kai. Selesai. Maka lomo, ne Puang Allah Ta'ala ko engka kesalahan, pede maddeppeki, pede marioi. Engka gaga yillau, pede mega yillau, pede marioi. Yo, po atu idi ko tau lino yonroi mangillau. Ya ko comillau mo, cica na lemmoi. Ya ko akkaduani makkedani, alasi. Iya laganna nakatellu makkedani, obe. Mana ka mana tau? Makko pappellenna. Laganna nakalima naseng kasi atu lapelleng. Dina, iya Puang, dana, dana engka pede mega yillau, pede marioi. Iya, itu nuna tu jadi aja mo tama susah gitu akhir. Kemudian, matu ko tamai, ko takko mappuasai pale tauwe tanggala 1, berarti 1 Ramadan itu masuk tanggal 28. Esso Sattu bajaro, sangadi, sangadi ya. Sangadi ya? Iya, sangadi. Ko pura massempajang mangaribi, tabacai surah Al-Fath. Surah Al-Fath. Akka siaga? Akka tellu. Surah Al-Fath. 29 ayat kapa je tu? Inna fatahna, kesana? Inna fatahna laka fatahan mubina, itu. Jadi surah Al-Fath, tabaca ketellu, aga gunana? Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, de nakennai abala maraja, abala maloppo, gangka ramalangnge mangoloe. De tona masussa pappedalletta, gangka ramalangnge mangoloe. Itu barakka surah Fath itu. Tapi pas 1 Ramadan, ya kedua Ramadan tidak. Mangaribi. Napura mangaribi tabaca. Lettu iya tu na, aga senna, lettu iya tu na tamissa. Iya, tabaca. Makanja lalo ko masigi ta nangka pimpingi. Tapi kan mattarawe ni ro wenninna. Mattarawe ni kan tarawe pura pissa to. Ta pura massempajang mangaribi rewa kilo bolata. Tabacai. Iya, itu. Jadi tasakangi baca. Akkatellu, dua barakka'na. De nakennai musibah maraja, tattola abala itu selama sampai Ramadan berikutnya. Sitaung najamin itu. Pakai salama, pattola bala. Yang kedua, ilomoiya dalle'na iyatu tauwe gangka 1 tahun ke depan. Itu. Pas 1 Ramadan. Na amalkan tu ulama-ulama kita itu. Ya tiap ko ani maderri, saya yang memang perhatikan itu. Amalia-amalia seperti itu saya perhatikan betul. Iya. Apa engka tongeng tu taung, Pak, Bu, makkeda we samanna seddi taung macipi-cipi seddi dalle. Iya, engka to tu makkeda we malomo-lomo ya sipammulai, engka to, engka mo de to nasiaga tapi engka, itu seperti itu. Selalu dicukupkan rezekinya, dimudahkan rezekinya. Itu ya. Jadi surah Al-Fath itu baca ketellu, ketellu ipakkoling. Jadi engka to wita tau, engka to wita bacai. Cicemmi nabaca tapi akkatellu napakkoling. Tassiddi ayat tapi ketellu nabaca. Iya, takkatellu maneng nabaca, tapi aku ya aja mo tapakkiro, baca bani matteru. Itu apa iyaro pada-pada matije ro, apa akkatellu nabaca, ketellu mati lettu. Cuma na, iya ko, engka tau panrita makkeda, setiap sampai berdoa. Ilau iyaro. Ilauki salamakeng, ilauki alomo ya dalle. Iya. Lettu si ilauki salamakeng, ilauki alomo dalle. Gangka ketellu. Iya. Jadi itu yang di pas 1 Ramadan ya. Jadi ko Sattui, iyaro malam tanggal 1. Tapi mangaribi, tennia Isya. Mangaribi naanjurkan tau panrita, pallawanganna mangaribi Isya ini baca. Iya. Kemudian, engka to cedde parellu sampaikangngi, iyaro ko mangaribi bi ko ramalangi, makanja pa ko mettettai cedde kamae. Apa iya tu ko bukai te, talengi kesempatan buka. Iya. Aja ta mappasilellung. Alengi kesempatan. Iya. Karena berbuka juga itu adalah ibadah. Iya. Jadi upasengi wedding motu yala 7 menne. Bammuki aja ta langsung kama. Iya. Engka to tu tau, engka memang ni kacae nakatani siba beppa pabbang, are palada, tappa naka, oh, oh. Apa minum? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Weh, engka mopi, apalagi ko aga senna, beppa iyana tu engkai kalukunna. Engka bala mopi ko isinna te jalangko te passe dah. Ai, aja. Agama itu mengatur ketenangan dalam ibadah. Na iya tu mangaribi, Pak, na metta mo, melo sijattu wettunna, metta satu. Iya. Jadi, iyanaro matu, Pak, baca panguppu e ko to massempajang. Maponco-poncoki ni pangupputa. Iya, aja na alengi kesempatan. Aja na tu silellung. Mengka mopi kasi te tuda-tuda. Apa itu ko tau matoa kasi? Mako masina toa nanu makaddo-kaddo. Ega, nappai mabbalendere, kaba di toli mapeddi ati di mita, wenjo na pabbang. De, iye, de, tapakanjaki cedde anu nero. Tatoro cedde. Tuanganna, 7 menne, engka to macca, napabangi jolo radio e. Kato biasa makkoro, iya ko bangi radio wi napabang, tania le nabang. Nappa manre. Lettu pi banna radio nappa napaddeang, nappa bang alena. Aduh, engka tau makkoro. Jadi namarigai di mani bakke kami tola, tapi alengi kesempatan, engka tau buka ko bolana, alengi kesempatan nadapi lao mabbere jama ko masigi. Iya. Iya, taja aja tani ta, oh, tatoro cedde ro bela aja. Pak maega tu. Itu. De namarigaga. Issae makkoto bisa mundur. Apa iya tu issae masaro lebbi ko malala-lalai wennie ni jama, engka meto haddesana. Makkadaha Nabitta, bikene dewa kitaurangi okko ummakku ko malala-lalai wennie, mitau makko masessai, lebbi makanja iko malala-lalai wennie nasempajang issa. Iya, makanja na makkada, sitengnga jatta mana issae nappaki bang. De namarigaga atau bangi, ko tamai banni, tapi pettettaiwi nappa kama. Nah, alai 20 menne, engka kesempatanna tau. Apa engka tu tau, de nakalangi bukae ko tania nanre, de nakalangi. Nah, saya ko beppa mi de ubuka. Ayo, poko nanre tappa. Engka to tu tau. Nappai beppa nanre, na pura minum, pura pi mattarawe, nappa manre, maddupa-dupa. Jadi kasih kesempatan, jangan menyiksa. Biarkan orang menyempurnakan ibadahnya. Nah, iya. Akhiro. Jadi, idi manitu pangurusu masigi e nonroi, aja na elota bawa ipoelo. Iya, aja. Pak, ya ko elota tu ipoelo, de na tu gajaji. Itu. Iya, jadi tani cedero, makkada, iya toro memang itu mungkangi. Makkada iya ko tamai mangaribie, seko menne purana batta we nappaki kama, supaya ridi buke ko bola engka mopa kesempatatta, lo mabbere jama mangaribi. Iya ko tamai issae, sekopi menne na purana bange nappaki kama, supaya ro tae kasi, maddapi sempajang issa. Iya, akhiro. Jadi itu yang penting saya anukan. Nah, itu. Iya te mattarawe ko 20 rakaat atau dua rakaat? Iya. Oh, arua, iya. Ya, dua, rua rakang, nappa mawittiri, weddingi langsung mawittiri, wedding tokki, makkeda moto pa matu massempajang tahajud de namariga. Ya, miro idi melo e malai 20, aja na tawittiri jolo. Iya, lettu pi 20 nappaki mawittiri. Nah, iya, makkiro. Kemudian, engka pakkutana dua tellu tama. Nomoro siddi, iyaro tau mahakekae. Makkeda, "Weddigga ko saping igere siaga natuju, ko saping siaga tau natuju?" Iyatu akekae ko saping, Imanta Syafi'i mi palabai. Syafi'i ya. Iya ko Imam Malik, de gaga wita, de wakkeda de gaga, de paga uruntu penjelasanna pangulutta Imam Malik, Siba Abu Hanifah, makkaroba, aga asenna, mahakeka saping. Iya manna mo Imanta Syafi'i, napalaba. Tassiddie saping, pitu bembe angke'na. Na iya ko tau mahakeka, iya ko ciddi bembe, ciddi tau aroane, wedding dua bembe, kalau mampu, pagenna'i dua. Tapi iya ko ciddi mi tonroi mampu, ciddi lah. Iya, apa de tu nakkeda mutlak dua de. Tau mampue mi melli dua bembe ko aroane, isuro pagenna'i dua. Iya ko de na mampu, ciddi lah. Makkeda lalo, iya ko de mu mampu aja na jolo. Mampu topo ha? Ko tu lomona agama ero ero. Jadi makkeda, "We, na arua apo anana melo to bara'na aruana aroane maneng atau pitu?" Ah, magampang, siddi na sapi mulli. Nangka maccio maneng nati. Ah, teppu manenni makkeda, "Akekana iya, akekana iya, akekana iya." Na ciddimi mampu kite. Aja na talliangang ya, Pak. Iya tu ko makkeda memanengi pagenna'i dua na pitu anana na aroane maneng. Dua patu sapi tagere napa 10 paja jina to. Namo ciddimi ko ciddimi mampu daripada bembe telli pitu. Engka makkiro. Ah, jadi napalaba Imanta Syafi'i. Napalaba. Wedding lalo, engka te. Wedding lalo, makkeda pekko yaseng. Laoki de tulle melli bembe, masoli lale bembe barana. Makkeda, "Ya, 4 juta bembe na madenni mi." Ah, laoki okko paggere sapingnge, tapodangi. Makkeda gerereng akika ka, walai sibagian. Ah, boleh. Boleh. Atau mappabbottingngi, na maggere sapingngi, makkeda, "Gere akika ni, nianre mappabbotting." De na marigaga, wedding. Iya. Wedding. Iya miko karoba yanre mappabbotting, sala-salangi tu. Kecuali bagian tamo, de na marigaga, iya miko bagian nate aja. Kemudian, engka toronna tentang pidyah. Makkeda te cupa bicara ogina to. Makkie, iyaro pidyah e sitongenna kafarat. Yasengnge tania kaparat. Kafarat, pattola. Pattola. Ko makkeda pidyah, kafarat, pattola. Iya tau de'e naulle mappuasa, kega yaseng? Nomoro siddi tau matoa, de nanulle mappuasa, tau matoa ladde, maulu ni kasi. Dakai de nulle mappuasa. Ah, iyanatu makkamaja pidyah. Tapi dena napuasa, pidyah bammi nawaja. Cupa asenna ko bicara ogina. Siaga 1 mud. Siaga 1 mud, iya ko irupiahkangngi sekitar 60.000 kapang makkokoa. Wita ko Baznas, 60.000 taung riolo gajero, 60.000. Siesso. Karena memberi makan satu orang fakir miskin dalam sehari. Artinya setiap jumlah puasa yang ditinggalkan. Jadi, iya ko siaga engka nanrewe makkokkoe. De nakkeda katellu manre, de, sekali sehari. Iya ko 60.000 mammakanja. Engka lalo 50.000 wita. Iya, 50.000. Engka to tau panrita nasedde, tergantung anremu. Iya ko restoran e manre ko sosso. 200 pa sebbu. Siesso. Iyo punasa ko iko anremu, makkeda iya anreku je siesso seko. Me, iya lalo. Nah. Jadi itu anunya, hitungannya itu memberi makan satu orang fakir miskin satu hari sesuai jumlah puasa yang ditinggalkan. Wedding pasipulung, 10 essona nappai waja. Atau 20 hari, wedding to, paccappureng pi. Mepi malleppa te ai, mepi malleppa te. Wedding tu waja. Pura malleppa. Ko pidyah. Itu. Kada, tapi napassu memeng ni. Pura pi malleppa ni, anu, anu mi yaleng, na depi gagai mero. Tajeng-tajengi, tapi iya ko iya, makanja atale barakkana. Okki lalenna uleng Ramalang tapassu. Iya nawennia sebelum anu te kemannia leppereng 2 hari atau tellungesso melona malleppa te passuni. Iya, iya. Wedding ciddi tau yalenna iya maneng, wedding. Sappai makkeda iya koi bage-bage iye. De to, de na maladda makkeangka, iyo poko yalengngi ciddi na tau atau dua na tau. Keluarga wedding yaleng, wedding yaleng. Wedding talessi lessuretta. Wedding, makkeda wengka kasi silessureng ko koro de sisa gaga maka, maka rejjing anrena, maka rejjing. Maega anakna massikola pakkere kasi marejjing. Wedding tale. Iyanaro yaseng keluarga dekat. Yasengnge keluarga dekat, Pak, silessureng. Dega cau cawe iya tu. Iya. Nappa makkada tatangga dekat. Itu bali bola macawe. Itu. Jadi iya tu yasengnge keluarga dekat silessureng. Iya tu keluarga dekat, dega cau cawe iya tu. Nah, iyaro wedding yaleng anak fakir miskin sitongenna itu. Jadi de tu nakkeda anak yatim, de, fakir miskin. Iya ko yatim ni nasogi. Nah, iya ko jadi fakir miskin, tasappai maega, maega ko kampotta. Iya. Namo pegawai makna, namo polisi bapakna, tase gaji mega gajinna polisi. Itu, de itu kasi maddareke matoa tu. Iya, kongka anakna massikola. Magani. Tallu anakna massikola. Engka toni bainena pallasang. Nongkosoki, engka toni matuanna. Iya, nasiagami gajinna. Ko 3 mi 4 mi juta gajinna, de atu nagenna. Iupe tu pabbalue, na maderri atu esso-esso maega-ega poleanna tu. Jadi, aja takkeda, makkedaki, maka kanja bolana, yanre ga bola? De ni yanre. Maka ega tau kasi renri cammi bolana, na maka rejjing nanrena. Warna sigaru-garu maka rejjing, de, makanja bolana. Apa biasa madeceng. Iya, engka to tau sipetto-petto lirinna bolana. Weh, maka ega duina. Ini, jadi, aja takkeda tania ukura bola irita tania. Iya. Jadi ero tanu, jadi Pak deni anre bola itu deni anre. Iya itu. Apa salah itu ko nabalui bolana nappa melli anu salah-salah ladai. Jadi makkiro. Iya natu naperlu dibantu. Kemudian, makkedaka onna tau malasa degaga harapa tau matoa. Yang kedua, tau malasa degaga harapa sau. Yo poko malasa nangka mo harapa sau. Nah, isuroi kamaja qada puasa itu, tapi iya ko malasai na dega harapa sau, makkeda iya te malasa, malasa. Sadda mani pabburana. De bettuanna de ditajam. Ditajam ini mate, de ditajam madising. Ha, iya tu. Itu membayar fidyah tanpa mengqada puasa. Iya ko tau mattampu sibawa tau menyusui. Kedua, ibu hamil dengan menyusui. Tapakanjaki anunna. Narekko nakkitaurengngi alena. Alena nakkitaureng. Makkeda ko mappuasaka iye, ai mesa, apa mattampuka je, sibawa anakku mesa membahayakan, maka dia mengqada puasa. Natolai puasana. Iya. Narekko anakna nakhawatirkan, tania alena, magala mappuasa ko alena, saya, ya, magala ka mappuasa, tapi we anakku wakkitaureng, maka dia mesti qada sekaligus bayar fidyah. Dua nawaja. Nakada toi puasana, natolai toi puasana, apa magala. Jadi alena kadai puasana sebab magala, naganti matu ko labai. Iyaro fidyae untuk anakna, iyaro nakhawatirkan kade nawedding mappuasa ro nanae. Kade napuasa ro nanae ka jadi kafaratnya anak kandungan itu adalah fidyahnya. Sedangkan orang yang tidak puasa tadi ini karena anakna mi nakhawatirkan, maka dia mengqada puasanya. Natolai toi dua jamanna. Jaji ko labai mimmana ni matu ro, jaji anakna, suro ditolai. Nappa iya ko fidyae nawajatoi. Tapi iya ko alenami nakhawatirkan, alenami dianggap marid, dianggap mi tau malasa. Sibawa nakhawatirkan toi anakna, nakhawatirkan toi alena, maka dia tidak bayar fidyah, tapi cukup mengqada puasanya. De nakkamaja fidyah. Tapi mesti natolai. Itellu, engka tau de nakkamaja fidyah, mattola puasa mi bawang. Iya ko alena nakhawatirkan karena dianggap sakit. Tapi narekko anakna bang nakhawatirkan, de nakhawatirkan alena, dua nawaja, mattola puasa toi, makkamaja pidia toi. Itu aja lalo takkada, "Ah, anu bawang lah." Itu ini mani, itu kuncinya. Sibawa, kegapi, engka to tu tau boleh membayar fidyah ketika dia tau aga je sennaro, arakkong, laweseng. Istilahnya lawesengi dengan kekeringan yang mencekik. Itu. Jadi orang itu mesti dia ganti puasanya sekaligus mengqadha. Qadha puasa kan? Itolai puasa. Aga pironna, Pak Bahar? Engkau pagaro? Oh iya. Syawal. Oh iya. Weddigga puasa Syawal e matu igabu sibawa puasa qadha Ramadan. Bara'na mahalangangngi okko uleng Ramalang pitungngesso. De to mappuasa pitungngesso. Na iyaro meki mappuasa Syawal, weddigga engka tau panrita palabai. Nasaba makkadami haddesae, berpuasa 6 hari di bulan Syawal, puasa apapun. Tetap yang penting okko uleng Syawal. Jadi appuasa qadha no, maccio toni puasa Syawal. Nah, magampang iyaro. De na. Cica meni apalagi maega botting. De. Nappa niga. Ah, sallabe'ni. Iya. Cuma tidak boleh puasa di hari Lebaran. Cuma matu ya, ko takko pemerintah menetapkan puasa hari Senin ya, hari Ahad. Ahad, iya. Ketika dia tetapkan itu berarti kemungkinan matu ko misalnya makkeda de nagenna puasata idi. Makkedaki de nagenna, nasaba de nakkeda berpuasa 30 hari, makkedami berpuasa 1 bulan. Na iya sangnge siuleng kada 29 esso, na kada 30. Tepang ya? Cuma engka tau panrita makkeda, iya ko 29 puasa, aja muanre mulo malleppe. Genna 30 tu. Karena tidak makan sebelum Lebaran itu dihitung 1 hari puasa. Polepi malleppe nappa manre. Makanya ko Idul Adhai, de to manre tetelo malleppe. Nasaba puasa itu 9, 10 Zulhijjah. Jadi puasa 10 Zulhijjah itu puasa di hari Lebaran, tapi to mappuasa demi na to manre tolo malleppe isunnakengi. Iya ko Idul Fitri isunnakengi manre maddusa nappa lo malleppe. Iya ko 29 puasa aja tanre talo malleppe. Genne'i 30. Ah, itu kalau penjelasan di ilmu hikmah. Ada dua penjelasannya itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongeng maliwani wettu Pak Bahar. Mini tette rua. Saya kira iyanaro, mudah-mudahan siaddampa-dampangengi yang paling pokok. Siaddampa-dampangengi bali bolata, apa masalah. Saya alpa 2 bulan ya. Dua mpuleng kayakna alpa nappa, iya. Macenne ka. Jadi memang kemarin safari di Sidrap itu saya anukan. Nah, mega kasi mannoko jama-jamai saliweng ro. Karena dia itu gak tahu Ustaz kode. Jadi saya membelok jadwal sekarang begitu. Tattellungngesso mi laleng siddi kabupaten. Soal satu kabupaten itu hanya 3 hari. Sudah itu pindah lagi ke kabupaten lain. Jadi makkirompai biasa iye, siterru ka, 27 essona de urewa. Jadi macenne, Pak. Terakhir start Kalimantan, finish Timor Leste. Jadi inaro makkedai tabbawai ka passiuleng. Apa iya memang ko Rajab dengan Maulid, wilo kada kosongkan saja di setiap 1 bulan itu. Dengan Ramadan juga saya minta dikosongkan karena tugas di luar. Saya kira iya naupangolongengi Bapak Ibu sekalian, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya, itu tadi amalan-amalan yang kita persiapkan untuk masuki bulan suci Ramadan. Engka pale penutup, wallupaiwi. Engka kamma marejjing-rejjing mappuasa nasedding alena. Biasa tu engka kasi anakta, ta biasa ta Pak Guru to. De je tu gaga puasa sipolo kokke agamae, puasa latihan biasanna. Tapi upagguruki, iya ko ciaki madekka, ciaki maliwaseng, ciaki madodo nyawa, iya ko manre subuh. Alaki nanre, aja tatari pakkanreang. Saji bawani nanre ko penneta, nappaki mala wae rinung, taniakangngi untuk minum untuk sahur, nappa tinung iyaro wae, inungi jolo, nappa tapalenna, nappa tajeppu iyaro nanrewe, tasappa iyaro mallibue kongka, mallibu-libue katu biasa nanre mallibu-libu, pada golie, pada iyaro tala, timmaui, timmaui iyaro, aja tanre jolo, timmaui, nappa temma baunna, tabacangi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nappa tanre kassara'na, nappa temma, nappa tala siaro, aja timmaui, langsung tapatama sumpatta, tapi tatahangi nappasae. Nappa kemudian kita makan, kemudian ditelan. Tabaca la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Yang ketiga tanre biasa nih. Nappaki mala pakkanreang. Iyanatu nakkeda panrei nyawamu, panrei rahasiamu, panrei ruhmu. Engka tu tau dena maliwasa tapi madodo nyawa, dena panrei. Iyanatu nak ni mau jolo. Dena madodo nyawa. Kemudian aja tapaggenna bali timputa, tapaganjil. De, aja mo jolo, jolo, aja mo tarekengi, aja. Anre mokki, anre mokki. Iya komeni messo, alaki wae, tinungi. Nappa saji nanre cedde, na iyaro tabage tellu. Paccappurengnge. Iye. Paccappurengnge tabage tellu. Nappa tanre, nappa, iye ko meki minung kopi, numoki kopi, meki minung aga, anre moki. Tapi matu terakhir, wae paccappurengnge. Alaki wae aja na wae ese. Alaki wae, nappa tomang. Engka tu ko ri laleng, mapella macekke, baru-baru tu. Iya ko kusumpange tu wae, kadang metta mapella macekke. Iya ko macekke itemmai, matanramo tu. Macekke tu tama pada wae ese lettu ilaleng. Iyanatu yaseng waena Al-Kausarinu. Namo lettu wenni de tamadekka. Iya, namo maga rajinna jamatta. Makkeda lao maddompe maga ma de. Namo tiriwali pusa de name madekka pappeneddingnge. De name arakkong. Iyatu kuwaena Al-Kausarinu paccappureng. Iyami ko iyatu mapellae temma tette 10 mi madekkani. Iya. Jadi iyanatu nasilellung iyatu. Macekke mapella. Irasa kamo tu. Pada tu wae ese tamo ke tu macekke, iyanaro tala paccappureng. Aja natapolei wae monrinna. Iyanatu nakkeda waena Al-Kausar mola pattutu. Iyatu namassu. Nabawa duangngesso duampenni iyatu paddeta madekka. Iya. Itu barakka'na. Jaji ripake. Ko to melo. Apa engka tu tau ko pura buka madodo nyawa. Ah, pura nabuka sanre tassoro nasa dena ya ulle lao masigi ko makko. Ah, dena panrei rahasiana tu. Iya, itu kuncinya. Jaji mappuasa sunnah ki iyaro tapake, dena masessa tu. Iya. Biasa urasaka, Pak, urasaka makkeda memang. Dan banyak jamaah yang mengakui makkeda itu ke dipake manyameng. Iya. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.